Ke sikolai blog so hain hai jotono lamsogo tinini blogs belaini interesting na thangai tongo no video no paithak jora naidi tai o sikolai blogs nai tongoi subscribe khlaijage khongke dakti subscribe khlaijaknai jaga o meri laidi do bas kango kabangma video ka hamdongna thangai tongo hengke tinini video ko ma haingnai sing thangnai rogo totoni khuktui je rasamung gospel rasamung rok khlaimani kabangma taku buku rok positive comment khlaileka gabon bagai sing tonglai malailia hain hai taku buku rok positive comment khlaimani ba sing hain hai tini asok lai phika tinin video hangke sing thangnai to pam sande nirsamung khaileka saimiya sabjani koita jani bomo tharago bahake seringlai redra sablaika haipano to bukhana thoka hanile salaika hangke pam sande to paigraka hangke tabo sing buskango hangke Easter Sunday phai tongo Good Friday ni rasamung kabangma tongo Good Friday ni rasamung motamoti ekdom gilama tongo haipano Easter Sunday Jisu Kristo kethini thangi basa phimen ni rasamung rok greilang ya tongo haipano khub kom hangke tinike specially o Easter Sunday no tei Jisu kethini thangi ti sajangmane tei rasamung sing tini khana lephine abo ekdom rasamung katal compose khlaimani sing thangnai ro bukhanaka je bini rasamung kabangma compose khlaijak tongo hingke thangnai video khlaiman jorao baksa motha baimani rasamung no bukhanari de ni sanai butong sing abo bukhlaiano norok nai tong nai simi si tongdi hingke phari ang tai jorana lerilia sing rasamung se khanai nalayano tai kok thaisa thaini nangke singlayano bom hai jorao bahake wansoi ba or rasamung rono bora asogoi ba sika bora asogoi ba sur sanamka hingke khana thokjakma ba khana thokjaya ba norok comment khai salai dita do Padingke sing totoino jora resubano tai rasamung ang gitar nya to tai hai romjau khama khangkarak ma khlai hingke norok joton saimana ang gitar tamnan dungya tai se or rasamung katal bai sing sakang baria asok lai gitar bai practice khlailejak am hai kunuya hingke just o video shoot khainen sakang hain kisisa bom hai surogo ngiman bo bidog ingman am hai simi sing kisa homo khlale am hai do hingke sayar tongkhan norok na khlai jari Padingke sing totoino jora laisubano ang abo rusap mang simani ongkha katal no pam sanden lai rusabai thangra kha hangka ba Easter Sunday ni bahai rusap menang nai God Friday ni butongo tongma to God Friday ni rusap mong butongo hai pano God Friday bagai lai kabang man tongmani bagai ang Easter Sunday na tesi ang rusap man musuk hangka ba ang 9 tarigo bui hingka TV nayo ang hingka bui TV nai thana buskanga asugoi tula asugoi bakha bising wan sugoi bakhao sigara kha hangka ang a horono bui TV nai pai kosoka hangklai ang a dogan padono tula asugoi ang siga ang simen somoyo sini mayogora ana ni pining tama sini sung hangkana pam sandelar sa pai gara kha tab Easter Sunday ni bagai hanai ang si tongkha hangka a Easter Sunday ni rasamung sila paira kha rasap nan bagai jora kere hangka ang bo phurma rasap kha ani dugan bai nok to okhni ni kasal ang nogo thang nokla phaririyo titukuna ni thang apro hangka ang lama wo ang rasabu gati thang phurawa ang tituku ti rasabu boikrei sin gati to tislum kuthukma boikriyo anggola horsai phai lamaro ang rasabu hai khlai ani omo siman hingkla ang 9 tarik ni horo ang seyu o April 9 tarik ni horo ang simani obo hangka ang resap nai ani sero tong hangka nakadi bursuk ngkha khorang robo hamya age ni hobo hamya hai pano ani khorang no norok tanai le jadi ani resap mung saoba saya amno sinau nai lai nau busi na lai jadi ta obo hai ang resap nai sabat salpai kana bela ganda ta khai do yo beri siris di autin hai klai kes katha jaga ang hai kas kathau sabat salpai kai thoni salo sabat salpai kai thoni salo ai su mara mario
le thangi basakha sal tham ni salo thangi basawe kuplai eng sukha sabat salpai kai to ni salo Jisu ni buma Mariam Magdala ni Mariam Mangko nai nani thangkha Jisu ni buma Mariam Magdala ni Mariam Mangko Borong nugui kha Jisu no nugui liya Borong mulang sai tong lai kha Mangkhor phiyok ja Borong nugui kha Jisu no nugui liya Borong mulang sai tong lai kha Sabat salpai kai to ni salo ai su mara mario ni bagai ani bagai Jisu le tangi basakha sal tham ni salo tangi basawi ni kuplai eng sukha sabat salpai kai to ni salo asum sa sohani sariro salhai sing saja kurang Asum sa suhani sariro salhai sing saja kurang borong banyak jak faika Jisu kerekha thangai basakha hai hani borong no sakha Borok belai kri jangai kha Jisu kerekha thangi basakha hai hani borok no sakha Borok belai kri jangai kha Sabat salpai kai to ni salo ai su mara mario ni bagai ani bagai Jisu le thangi basakha sal tham ni salo thangi basawe kuplai eng sukha Sabat salpai kai to ni salo hambai Nake sikoloi vlogs nai tongerok joto taku bukhurok tinini Esther Sunday ni samung bahayang jak baikha norok comment khlai sarailai do Nge sung je nangmani jorao si video kha khlailayo sung boskango sung Esther Sunday tongon ba Esther Sunday tui khlailekha tai alada samung rok sung jefro nango asomoy sanamnai tai tini samung no norok bahayang jak baikha comment khlailai sarailai gangke noroni positive comment noroni positive response man khangke sung hain hai boskanga agok laiphinai haita Engke abono phadi sung tini ni blogs to sung asuk jorano sung tonglai suwano hain hai katal blogs nuk laiphinai engke moito khlai masalo thangye san hain hai
jara subscribe khlai korok norok subscribe khlai di video no kabang ke share khlai di gasung no tinin bagai jotono hambai katal blog so nuglai pinai.